Evet, hastamızın diş sıkma alışkanlığı var, gıcırdatma alışkanlığı da daha önceden varmış. Şimdi uygulayacağımız masa botoksuyla 15-20 saniyelik bir işlem bu arada. Diş sıkma alışkanlığını %80 oranında rahatlatacağız. Bu da size daha konforlu bir uyku sağlayacak ve sabahleyin daha dinç bir uyanıklık. Ayrıca dişlerde de gereksiz kuvvet uygulamasını da engellemiş olacağız. Yani siz her sıktığınızda aslında dişlere fazla stres uyguluyoruz. Bu da hem dişlerde deformasyon sebep oluyor hem de bütün bu bölgede, boyun bölgesinde ağrılara sebep oluyor. Biz aslında bunları da kesmiş olacağız. Evet, masada botoksu aslında çok basit ve ağrısız bir işlem. Dolayısıyla bu kadar size sıkıntı veren şikayeti bu kadar basit çözmek gerçekten güzel bir tedavi yöntemi.